En, to, tre. Tassa Nuuk arsaattarfissuaniippugut. Tipput ajutuuleratta. Tassa massakkut G-44-miut arsaapput. Siukkaminnut. Aqqapoq. Siutereernianil iluatsinneqanngitsoq. G-44. Tiumaapput Nukannguaq Samik. Putsiaq. Soormi tamarlu. Siumut. Kisiannili Nukanngua. Saamiata, saamiata tungaani. Siuteqoq arsamik. Aamma nili. Målspark G-44-mut. Hold for mikrofonen, sådan, så I ikke holder på at sige hernede. Sådan her. Ja. Der er noget, men antennen sidder dernede, så den er ikke så. Der er ikke noget lyd til det. Jo, men der var ellers lyd før, men jeg vil også sørge for, at du holder den ikke hernede. Så. Nej, der er ikke nogen transmissionsradio lige nu. Hvad? En FM-radio. Ikke lige på mig, da. Er du med? Der er ingen lyd. Måske for meget vand. Ja. Aatsaat tassa. Carsten S. Olsen. Hvad synes du? Revenge. Hvordan er det at være den allerstørste? Tak med nogle glidende. Tak med nogle glidende. Tak med nogle. Aap, maannakkut tassa G-44 saamiata tungaanut indkastilerput. Qeqqata tungaanut Sakuartipimut, Sakuartipillu Aputsiaq Olsenimut siumut tunniutaraluarpaa kisianni iluatsinngitsumik siuterup målmandiata Hans Enoksenip siulliuffigalugu arsaq tigullugu siumut aana isimmissillugu piareersarpoq. Morinik. Tassa oqaatigissavarput G-44-miut massakkut unammipput, tassa minutsit 15-it ingerlareerput siuterullu, tassalu massakkut Qeqertarsuarmiut periarfissarsioraluarput G-44-miut, tassanilu tassalu Sakuat Zeeb periarfissarsioraluarpoq, arsaaffiup qeqqatittaarneq qaangilaarlugu Nukannguaq Zeeb qeqqanoorluni isertitseriaraluarput, kisianni G-44 Niels Ole Simonsen iluatsinngitsoorlugu. Tassa oqaatigissavarput minutsit marluk siulliit G-44-miut periarfissarsigaluarput aamma minutsit sisamat qaangiuttullu ingerlareersut. Tassa ajuusaarutigissavarput teknikkikkut ajoquteqaleratta, massakkut siutermiut siumukanneq periarfissarsiorlutik målmandiata G-44-miut Hans Erik Enoksenip siumukanneq Sakuat Zeebimut, massakkullu siutermiut siummiut arsaaffiutittarneq sioqqutilaarlugu massakkut qeqqani massakkut ingerlapput, tassalu siutermiut periarfissarsiorput G-44-miut kinguaasumik sungiusarfigilaat Nukannguaq Zeeb siumukanneq isummillugu ingerlatsivoq. Naqqaninngaanniit G-44-kkut arsamik siummiariarput, Nukannguaq Zeeb, Jan Lyberth imminnut uterteqattaariarlugu, tassa minutsini siullerni G-44-miut ulorianarneroqattaarput uani unamminermi. Suli siutermiut immaqa aallartivinngitsutut ippassaani unamminerit eqqarsaatigalugu oqaatigisinnaavarput. Taamaammat siutermiut Nanortalimmiut Suli iluamik periarfissanik pissarsinngillat kisianni Qeqertarsuarmiut arlalissuarnik annertuaanillu aamma chancenik pissarsinikuugaluarput sulili atorluanngisaminnik. G-44 sinaatigut saamiata tungaani Jan Lyberth siumut Aputsiaq Olsenimut tunniuteriaraluakkani sakkortunaarpaa. Sinaatigullu arsaq animmat Siuteroq 43. Indkast ilummut ulorianartussanngorput. Takanna Minik Steffensen arsamik tigummiarpoq. Siumulaaq iliminut tunniullugu. Aamma arsaq anisimmassuk G-44-miut saassussarfimmi saamiata tungaani ilummut miloriusseriartussanngorlutik piareersarput. Sakuat Zeeb takkajaanik ilummut miloriusseriartarami akanna piareersarpoq ilummut qeqqata tungaanut kisiannili Siuterormiunit niaqqummillugu peerneqarluni G-44-miulli tigummiinnarpaat takanna Pavia Mølgaard Siuterormiunillu siulliuffigineqarluni siumulli tunniuteriaraluarpaat G-44-miut Lars Peter Brobergimit siulliuffigineqartumik. Nukannguaq Zeeb siumut aallaqataasimalluni takanna naallertikkami frisparkertussanngorput. Nummer 18, Aputsiaq Eli Simonsen frisparkiliorsimagami. Takanna Lars Peter Broberg qeqqanut soorlu tunniusseriarnissaminut piareersartoq. G-44-miut angisoortatik siumukartippaat niaqqummik immaqa periarfissaniinniassammata niaqqummiinnissaanut. Pavia Mølgaard isertitseriaraluarpoq. Aamma periarfissamik pissarsingajakkaluarput. Kisianni Siuterormiut maannakkut sukkasuumik kontrarlutik saassusseriasaarput. Aammalumi periarfissarsillualaarukkaluarput nummer 18, Eli Simonsen. Målmandi kisernnguatingajavikkaluarlugu kisianni Jan Lyberthimit G-44-meersumit arsaq angumeralugu anisinneqarpoq. Taamaalilluni minutsit 19-it unamminerup immikkoortup aappaani siullermi ingerlareersoq. Siuterormiut unamminermi uani siullermiugunartumik hjørnertussanngorput. Takanna saassussarfimmi talerpiata tungaani hjørnertik qeqqanoorput. Ulfi Egede Lund tuneriaraluarneqarpoq iluatsinngitsumilli taamaalillutillu G-44-miut sukkasuumik aamma saassusseriataarnissaminnik periarfissamik pissarsigaluarput. Atorluanngisaminnilli maannalu Siuteroq 43 arsamik iluatsitsinngajapput G-44-miulli indkastertussanngorput sinaatigut. Tassa G-44-miut saamiata tungaaninngaanniit indkastissapput. Malik Andreasen periarfissarsiorpoq ilinnut tunniussallugu siumukanneq Aputsiaq Olsenimut, Aputsiaq Olsen arsaffiup qeqqanut periarfissarsioraluartoq Siuterormiut arsaq tiguaa massakkut Siuterormiut periarfissarsiorput siumukanneq tunniutissallugu massakkut Jens Lulu Kleist kingumut tunniuteriarpaa G-44-miut arsaq tigoqqillugu massakkut. Tassani Malik Andreasen kingumukanneq tunniullugu Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeeb talerpiata tungaanut siumukanneq tunniuteriaraluarpaa Siuterormiut siumukanneq periarfissarsiorput massakkullu Siuterormiut periarfissigaluarput tassalu G-44-miut målmandiata Hans Erik Enoksenip ajornartorsiutinik arsaq, Kunuk Brandtip arsaq tiguaa. Knud Brandtip siumut. Isimmitaa Nanortalimmiut siulliuffigivaat aajuna Malik Andreasenip arsaq sinaani ingerlallugu. Aajuna arsaq unammissutigivaat G-44-miullu, G-44-miullu arsaq anisimmassuk. Siuteroq talerpiata tungaani qeqqanut indkasternissaminut piareersarput nummer 3, Babik Steffensen. Iliminik tuniseriartoq G-44-miunit arsaq aniseqqinneqarmat aamma indkasteqqittussanngorput talerpiata tungaani hjørnertarfiup eqqannguani. Siuteroq 43 maannakkut Eli Simonsenertaat takkajaammik miloriusseriassalluni piareersarpoq. Aamma suli arsaq tigummivaat qeqqanoorpaallu kisianni målit Saneraatigut arsaq animmat målspark G-44-mut, Knud Brandt takanna isimmitsissalluni piareersarpoq, qutsiakkut isimmeriaraluakkani naqqatigoortoorlugu Siuterummiunut tunniutiinnavillugu Siuterummiullu. Aajuna Malik Christoffersenertaat periarfissamik pissarsigaluarpoq kisianni eqqornerlukkamiuk arsaq. Målit uniulaarlugit taamaalilluni G-44 minutsit 22 immikkoortumi siullermi ingerlareersut. Knud Brandt siumut isimmitsilluni qeqqatungaanoorivoq. Siuterummiunilli siulliuffigineqarluni aammalu siumut Siuterummiut iliminnik tunisaqarnatik Knud Brandtip siulliuffigivaa siumullu qutsiakkut iliminilli eqquaqannginnami Siuterummiunit arsaq siulliuffigineqarpoq. Aajuna talerpiata tungaani nummer 18, Eli Simonsen, arsalli sinaatigut anisimmagu indkast G-44-mut, G-44-miuni Aatu Løvstrøm uterteqqillugu tunumut, Nukannguaq Zeebimut, Nukannguup siumut Aputsiaq Olsenimut qutsinaarlugu tunniuteriaraluarpaa, Siuterummiullu arsaq taamaalillutik tigoqqippaat annaalluguli. Una arsaffiup masannera ilaatigut nalornisitseqattaarpoq arsaq qanoq tunniuteriarlugulu aqunnissaanut, taamaammat assut arsaq minutsini siullerni annaasaqattaarpaat. Pavia Mølgaard talerpiata tungaani ingerlaniartoq nusunneqarami taamaalilluni frispark Pavia Mølgaardimut. G-44-miut saassussarfiat talerpiata tungaani takanna qeqqanoornissallutik piareersarput. Tassa ullumikkut unammineq aamma sialivalaartoq, tassa iviasaqqaneq arsaattarfiit ukua naqqannik kalaatinnikkut tassa aqimmata aamma tassuuna pissanganassaaq qanoq arsarneq ingerlatissanersoq. Massakkut G-44-miut tassalu nummer 11, Kunuutaaq Isaksen periarfissarsiorpaa arsaaffiup qeqqanut, Nukannguaq Zeebip tungaanut anisippaat. Massakkut Siuterummiut atormassuk tassalu saamiata tungaaninngaanniit hjørnertussanngorput. Tassa Aputsiamut niaqummissallugu periarfissigaluarpoq tassa massakkut G-44-miut Sakuat Zeeb, soorluuna piareersalersoq tassa nummer 17, tassalu Aatu Løvstrøm qeqqanoorissalluni piareersarpoq, tassalu G-44-miut qeqqanoorluinnarlutik massakkut periarfissarsiorput. Aputsiaq Olsen periarfissarsiorluarpoq, Siuterummiut arsaq siumut periarfissarsiorlutik talerpiata tungaanut ingerlatsipput, tassalu Siuterummiut nummer 21 ingerlatsigaluarpoq, Qeqertarsuarmiut siulliuffigalugu, Qeqertarsuarmiut talerpiata tungaanut indkastissapput, tassalu Malik Andreasen periarfissarsiorpoq ilimmut tunniutissaq Sakuat Zeebimut, utimut Malimmut, Malimmut Nukannguaq Zeebip arsaaffiup titarneq kingumut tunniullugu saamiata tungaanut talerpiata tungaanut periarfissarsiorluni siumut G-44-miut akuttuianik minut tunioraataqattaarput kingumut siumullu Nukannguaq Zeeb siumukanneq Malik Andreasenimut arsaaffiup titarneq nallerlugu siumukanneq periarfissarsiorpoq. Tassalu saamiata tungaanut arsaaffiup qeqqanut ingerlatsipput. G-44-miut periarfissarsiulerput, Siuterummiut kinguarsimasuisa ilaatigut, massakkut G-44-miut Pavia Mølgaard ingerlatsigaluarpoq, Siuterummiut massakkut ingerlatsipput, tassalu Malik, Jan Lyberth indkastertussanngorpoq. Talerpiata nummer 3, tassalu Anta Aminnaq kingumukanneq tunniullugu, tassalu Siuterummiut siumukanneq qeqqanooraluni ingerlatsivoq. Massakkut Qeqertarsuarmiut, tassalu Ilasiannguaq Lyberth Martinsenip niaqummillugu siumut tunniuteriaraa Siuterummiut qumukanneq isummitsummassuk tassa anisippaat. Maannakkut Knud Brandt, G-44 målianinngaanniit siumut isimmitsivoq. Siuterummiulli anføreriata Minik Steffensenip siulliuffigalugu aajuna aamma G-44-miut siulliuffeqqippaat arsaq. Siumut saamiata tungaanut Sakuatsiip tuneriaraluarpaat iluatsinngitsumilli sulilli paarivaat Pavia Mølgaard ungasianik naqqatigut ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Hans Erik Enoksenimilli siuterup målianiittumit arsaq asserneqarmat taamaalilluni G-44-miut qeqqanoorussanngorput aajuna arriillisinnaanera takusinnaavarput målmandip attoqillakkaa taamaalilluni G-44 qeqqanoorussanngorluni nummer 17 Aatu Løvstrøm piareersarpoq. Qeqqanoorussalluni G-44-miut tassani angisoortatik aamma atorluarniarlugit qeqqanut siuartissimavaat takussavarpullu iluatsissinnaaneraat. Aammalumi Nukannguaq Zeeb niaqummitsigaluarpoq kisiannili uani arriillisinnaanera takusinnaavarput målit qulaallugit. Aajuna ingerlaannaq siutermiut arsamik ingerlatsipput siumullu tunniuteriarpaat Knud Brandtillu arsaq siulliuffigalugu unitsimmagu arsaq Lars Peter Brobergimit målit saniatigut tunuatigut anisinneqarpoq taamaalilluni Siuteroq 43 saassussarfimmi saamiata tungaani qeqqanoorussanngorput. Minutsit 28 ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq. Nummer 21. Siuterumi Ian Enoksen. Qeqqanoorussalluni sinaanaqarpoq. G-44-miunilli arsaq niaqornillugu peerneqarpoq. Ingerlaannarlu siumut. Ingerlallugu Pavia Mølgaard. Siumut suli ingerlatsipput kisianni arsaq baaneqeqqani pilernguppaat G-44-miullu Aputsiaq Olsenip siumut Sakuatsiipimut tunniuteriaraluarpaa kisianni sakkortunaarlugu Hans Erik Enoksenip siuterumi målimiittup siulliuffigalugu tiguaa siumuaraluaraalu massakkut G-44-miut siulliuffigalugu utaqqisimavoq. G-44-miut arlaat frispark siutermiut baaniata qeqqarpiaani. Uanilu takusinnaavarput Minik Steffensen siumut piareersarpoq isimmitsissalluni siulliuffigineqarlunilu. Malik Andreassenimit G-44-miulli aamma siulliuffigalugu arsaq Aputsiaq Olsen siumut arpatassakkaluarpaa kisianni Aputsiap takusinnaagami utaqqilluni arsaq malinnginnamiuk taamaalilluni siutermiunit arsaq tiguneqarpoq målmandip Hans Erik Enoksenip siumut tunniukkaluarpaa kisianni G-44-miunit siulliuffigineqarluni Pavia Mølgaard Aputsiaq Olsen tuneriaraluarpaa siutermiulli saamiata tungaanni arsaq tigummivaat. Qeqqanut tunniuteriaraluarpaat G-44-milli arsaq tiguneqarpoq talerpiata tungaani Pavia Mølgaard qutsiakkut. Naaka Sakuatsiipimut tunniukkaluarpaa Sakuatsiipilli niaqumminnerlullugu utertippaa målip tungaanut niaqummeriarunaraluarpaa kisianni masakkami arsaq. Taamaammat allamut sangugami hjørneindkast saamiata tungaani G-44-mut Sakuatsiip takanna indkasteriartorluni sinaanaqarpoq. Tassa periarfissarsiorpoq qeqqanoorussalluni Sakuatsiip. Qeqqanoorilluni massakkut tassalu Nukannguaq Zeeb niaqqummeriaraluarpaa Aputsiarlu tassa siutermiut siulliuffigaluarlugu G-44-miut isertitseriaraluarput tassalu tassani isertitseriaraluarpoq nummer soorlumi Pavia Mølgaard. Pavia Mølgaard tassa periarfissarsioraluarpoq isertitsigaluarpaa siutermiut nummer 5 tassalu Minik Steffensenip. Anisimmagu massakkut G-44-miut talerpiata tungaaniit periarfissarsiussallutik qeqqanooripput niaqummerlugu tassalu Qaqortorsuarmiut periarfissigaluarput kisianni aamma ajornartorsiutiinnarpoq arsaq. Arlammagu tassali Kunuuteeraq Isaksen periarfissarsigaluarpoq, tassa minutsit 31 ingerlareerput, arsaq immikkoortoq siulleq massakkut siutermiut saamiatungaanut periarfissarsiorput arsaq aallioqquteqartinneqqaanngilarlu. G-44 massakkut arsaq tiguaat periarfissarsioraluarput, siutermiut arsaq tigullugu siumukanneq Ine Simonsen siumukanneq periarfissarsiorpoq, tassalu Ine Simonsen siumut arpalluni. G-44 kinguarsimasuisa tagaa tassa Nikannguaq Zeeb anisimmagu. Siutermiut indkastissapput, Rebekka Steffensen periarfissarsiorpoq, liminut tunniutissallugu kingumukanneq arsaaffiutisarneq siumut taqqaneraluni, tassalu massakkut Qaqortorsuarmiut kinguarsimasuisa ilaat Pavia Mølgaard massakkut arsaaffiup qeqqa qaangerlugu siumukanneq periarfissarsioraluarpoq, Sakort Zeeb aamma saneqqutilaarlugu. Siuteroq arsamik tiguseqqipput, baaneqeqqani niuerput talerpiatungaani, aammali arsaq anisinneqarpoq siutermiunut, nummer 19 Malik Andreassenimut. Taamaalillutik siuteroq, G-44 arsamik tiguseqqipput. Aatu Løvstrøm siumut ingerlatilluni, Pavia Mølgaard tunigaluarpaa, Paviallu tunniuteqarteriaqqikkaluarmiuk siutermiut siulliuffigivaat. Sinaatigut siuteroq saamiatungaani arsamik ingerlatsipput. G-44-miunili arsaq siulliuffigineqarluni anisinneqarmat siuteroq arsamik siumoorupput, G-44-miunilli Nikannguaq Zeebimut arsaq niaqqumik taanneqarpoq, G-44-miullu ingerlaannaq siumut qutsiakkut siukkaminnik tunniuteriaraluarpaat. Siutermiulli siulliuffigalugu aana sinaani arsaq G-44-miunit anisinneqarpoq. Talerpiatungaanilu massakkut siuteroq indkasterput qeqqata tungaanut. Minik Steffensenimilli arsaq siumoorneqarpoq, G-44-miullu siumut isimmikkaluarpaat. Qeqqatigulli suli tigummivaat, Aputsiaq Olsen tunineqarpoq. Aajuna unnuissumik Aputsiaq Olsen isertitseriaraluarpoq, kisianni Hans Erik Enoksenimit arsaq tiguneqarluni maannakkut siumut qeqqatigut tunniunneqaraluarpoq. G-44-miulli arsaq siulliuffigalugu talerpiatakuminni tuniorpaat. Assut immikkoortumi siullermi G-44-miut ulorianarneroqattaarput. Siuterumut naleqqiullugu taamaalillutik immaqa oqarsinnaavugut siuaqqasimasuugunik imatut ajorineqarsinnaagunanngikkaluarpoq. Tassa oqaatigisarput G-44-miut Kalaallit Nunaat pissartaanikuupput 2014-imi kingullermi, 11-imi kingullermi, tassalu 2011-imi Kalaallit Nunaat pissartaasimapput, taavalu uku akeraat massakkut siutermiut ukiut 16-imut tungaasinnatigut Kalaallit Nunaat pissartanngorniunnermi peqataasimapput, tassa siutermiut. Tassa pissanganarpoq isiginnaartut assut siuteroq illersorpasippaat, tassa nilliallattaapput. Siutermiut illersortigissaannguatsiarput, massakkut Qeqertarsuarmiut periarfissarsiorput, Aputsiaq Olsenip periarfissarsioraluarpoq, isertillugulumi G-44-miut, tassalu isertitsisaralugu. Taakku aamma isertitsisuuvoq tassalu G-44-miut minutsit 35 ingerlareersut, tassalu isertitsisaralugu. Tassa kiallatinnaanut takusinnaavarput, Aputsiaq periarfissarsiorpoq tassalu iserteriaraluarlugu massakkut takusinnaavarput kiallallugu, tassa nummer 16. Ulrik isertitsisuuvoq, tassa frispark anniammat G-44-miut ilaat dommeri sillarami anitsillugu, taavalu siutermiut isumaqarunaramik tassa timersortarpalaarlutik G-44-miut arsaq siutermiut arsaq tigumimmassuk uterteqqissagaat, kisianni G-44-miut arsaq nuannaarmakku taamaalillutik siuterummi uninngapajaarlutik utaqqerujoortut isertippaat. Soorluuna aamma naammagittaalliutigissallugu siuterummiut pinkianninngaanniit eqqartorneqartoq. Kisianni tassa minutsit 37-ingajaat immikkoortoq siullermi ingerlareersut. G-44 siuarput. Siuteroq suli isertitsinngitsoq. Aajuna talerpiata tungaani siuteroq. Indkast utimut. Illersuisimanngitsoq Minik Steffensenimut, Minik Steffensenip siumut. Nummer 18, Eli Simonsen. Siuterummiut arsaq suli tigummivaat, baaneqartarpiaani sinaanut tunniukkaluarpaat, kisiannili G-44-miunut siulliuffigineqarluni. Pavia Mølgaard siumut ingerlaannaq Aputsiaq Olsenimut, Aputsiaq Olsen siumut, Sakuat Zeebimut, tunniuteriaraluarpaa, Sakuat Zeebili utaqqisimammat linjevogter Daniel Jakobsen uffalasuaqqaminik aappaavoq, taamaalilluni frispark, Minik Steffensen siumut, siumulaaq sinaanut siuterummiut saassussipput, qeqqanoorlugulu ingerlaannaq aajuna periarfissarsilluinnaraluarput Malik Andreasen qeqqanut uterteqqillugu. Aammalu nummer 17 isertitseraluarpoq Carsten M. Andersen. Tamannali Knud Brandtimit ajornartorsiutaanngitsumik tiguneqarpoq. Knud Brandtip siumugaa aajuna aamma arsaq pilerngunneqarpoq. Siuterummiulli talerpiata tungaminni arsaq tigummivaat. Qeqqatigut talerpiata tungaanut Jens Lulu Kleistip siumut tunniuteriaraluarpaa Papik Steffensenimut, Papik Steffensenili arsaq Papik Steffensenimit anisinneqarsimavoq. Taamaalilluni indkast G-44-mut, G-44-miut saamiata tungaminni arsaq anisikkamikku indkast. Minutsit 39 ingerlareersut. Siuteroq 43 talerpiata tungaminni indkasterput, Jens Lulu Kleist siumut. Tunniukkaluarpaa, G-44-miunilli siulliuffigineqarluni siumut uterneqarpoq. Aammalumi siuterummiut Minik Steffensenertaasa siulliuffigalugu arsaq anisimmagu talerpiata tungaani G-44 saassussiarfimmi arsamik ingerlatsisut. Aana Dolphy Edelundip arsaq anisimmagu G-44 talerpiata tungaani ilummut nalorujuttussallutik piareersarput. Tassa oqaatigisinnaavaat G-44-miut siuterummiullu immikkoortoq siulleq 39 ingerlareerput, massakkut G-44-miut talerpiata tungaaninngaanniit periarfissarsiugaluarput, kisianni tassa anisinneqarpat siuterummiut målsparkertussanngorput saamiata tungaaninngaanniit periarfissarsiorlerpoq, tassalu Taali Igalu siumukarneq isummitsissalluni. Arsaaffiup titarneq qaangangaatsiarlugu Eli Simonsenimut, Eli Qeqertarsuarmiut arsaq G-44-miut tiguaat talerpiata tungaanut periarfissarsiorput kingumut tunniullugu. Qeqertarsuarmiut tassa nummer 14, Lars Peter Broberg, saamiata tungaani, talerpiata tungaani backiusartoq siumukarneq periarfissarsiorput, tassalu Qeqertarsuarmiut arsaaffiup titarneq qaangangaatsiarlugu, massa siuterummiut arsaq tiguaat, siuterummiut takanna Qeqertarsuarmiut Aputsiaq Olsen arsaaffiup målmand kiserngorukkaluarlugu, målmandip ajornartorsiutiginnagu arsaq Hans Erik Enoksenip arsaq siumukarneq isummillugu Eli Simonsenimut, Eli Simonsen talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Nummer 21, tassalu siuterummiut iserteriaraluarpaat, målmandip ajornartorsiutiginnagu Knud Brandtip arsaq tiguaa, siumukarneq periarfissarsiussalluni massakkut G-44-miut siumukarneq Knud Brandtip arsaaffiup titarneq qaangangaatsiarlugu Aputsiaq Olsen niaqummillugu siumukarneq Sakuat Zeebimut, Sakuat Zeeb kiserngorullugu målmandip siumukarneq isummikkaluarpaa, kisianni tassa talerpiata tungaanut anisillugu målsparkertussanngorput. Saamiata tungaanut siuterummiut periarfissarsiorput talerpiata tungaanut siumukarneq arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu anisimmassaq Qeqertarsuarmiut massakkut siutereermaat indkastissapput tassalu nummer 16. Allattorsimaffiit ajuleramik kisianni tassa massakkut siutereerneq arsaaffitsisarneqaanngilarlu periarfissarsiorput Qeqertarsuarmiut arsaq tiguaat siumukanneq. Sakuat Zeebamut talerpiata tungaanut periarfissarsiugaluarpoq. Sinaatigut ingerlatsivoq tassalu qeqqanooriassalluni Qeqertarsuarmiut indkastertussanngorput tassalu Sakuat Zeeb qeqqanoorissalluni taanna indkastillaqqittukasiummat tassa arsaaffiup periarfissarsiussooq. Taanna periarfissamik tassa arsaaffiup qeqqanut angisoortaata tassa Nukannguaq Zeeb siulliuffigigaluarlugu siutereermiut niaqormillu takanna Sakuat Zeeb periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni tassalu Hjørnilerput. Hjørnissallutik tassalu Qeqertarsuarmiut talerpiata tungaanut tassalu hjørnertussanngorpoq nummer 17 Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni. Tassa Qeqertarsuarmiut qeqqanoorissalluni piareersarput tassalu Aatu Løvstrøm qeqqanoorivoq kisianni tassa anisinneqarluni bolsparkissapput siutereermiut. Talerpiata tungaaninngaanniit tassa minutsit 43 immikkoortigalli ingerlareerpoq. Siutereermiut susaaqasut, G-44-miut ataaseqaqqasut. Hans Erik Enoksen siumut. Tunniuteriagaa suli iluatsinngilaat ilaasa aajuna arsaq saamiata tungaani G-44 anisimassuk indkast. Qeqqanut. Siuterup arsaq suli tigummivaat. Kisiannili arsaq sinaatigut animmat. Malik Andreassenip arsaq anisilaarmagu. Taamaalilluni indkast. G-44. Omkast. G-44-mi Jan Lyberth. Nalorunnerlukkamiuk taamaalilluni. Siutereermiut arsaq tiguaat minutsit 44 sinnilaarlugit ingerlareerput. Taamaalillutik suli siuaqqapput G-44-mi ataaseqaqqallutik. Arsarlu ingerlaannaq sukkasuumik siumut. Sakuat Zeebimut. Qeqqanut. Sakuat Zeebip qeqqanooriaraluagaa. Nutsinneqarpoq Pavia Mølgaardillu qeqqanut. Aputsiaq Olsenimut tunniulluavikkaluarpaa. Aammalumi aajuna Pavia Mølgaard periarfissamik annertungaatsiartumik pissarsigaluarpoq kisianni Hans Erik Enoksenimit asserneqarluni. Siuteroq 43-miullu ingerlaannaq arsaq siumoorpaat. Nukannguaq Zeebimit arsaq siulliuffigineqarluni. Nukannguaq Zeeb naallerneqarmat minutsit 45 sinnilaarlugit ingerlareersut. G-44 talerpiata tungaanni saassussipput. Aajuna qeqqanoorneqarpoq arsaq kisiannili målit saniatigut anigami. Målspark siuterumut, siuterumut siumut isimmariarpaat. Aajuna siuteroq periarfissamik pissarsingajalluinnarpoq Lars Peter Brobergimillu arsaq siulliuffigineqarluni. Siumaarneqartoq Hans Erik Enoksenip torpaa. Siuterumut massakkut talerpiata tungaanut periarfissarsioraluarlutik arsarfigitisarneqaanngilarlutik massakkut tassa immikkoortoq siulleq naammassineqarpoq tassalu Qeqertarsuarmiut G-44 ataaseqarlutik siuterumut Nanortalimmiut susaqqasut tassa arsarneq Qeqertarsuarmiut periarfissat arlallit periarfissaq atorsimavaat siuterumut aamma kisianni arsarluutaagipput tassa qiimasumik arsarpisipput tassa Finni pissanganassaaq taanna una immikkoortoq aappaa qanoq ingerlassanersoq. Suu tassa, soorlu oqaatigipput G-44-miut uani immikkoortumi siullermi Periarfissaqarnerujussuupput arsarluarnerugamik kisianni aamma ippassaani siuterummiut takutereerpaat immikkoortup aappaani Kaassassumut aamma mumikkamik kinguaqqasinnarlutik immikkoortup aappaani allarluinnarsareerseqaramik kampi taanna ajugaavaa, taava pissanganassooq una kampi taamatut iluatsissinnaassanerat siuterummi. Suu, tassa malunnarpoq aamma tassa ukiut suu Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi naggataarutaasumik unammersuarnermi ingerlatsinermi tassa peqataanerat malunnartumik ajorlutik. Ippassaani tassa unamminerput assorsuaq. Suu, kisianni aamma tassa unammineq aallartilimmik eqqaasarpoq. Eqqaassagaanni tassa G-44-miut unamminermi angusarissaartariaqarput ingerlaqqittussanut ilaassaguni tassami unammineq siulleq ippassaani B-67-imut ajorsarnikuugamik taamaalillutik suli pointeqanngillat ullumilu unamminermi pinngitsoorutit pointinnattariaqarlutik periarfissaqassagunik ingerlaqqinnissamut semifinalinut. Aana erniinnannguaq piareerpata dommerininngaanniit oqaloqateqalaassaagut.